state buoni, doppia fila. Capo, da locca, avete visto le strisce? Non ci stanno le strisce, capo, da... Ma tu non capite chi sono io? Capo, Come stiamo? Sta buono. Sta sta buono, sta. Sta, state buono, mettete qua. Va, guardi. Peppe! Amore mio. Peppe! Amore. Peppe! Ti coro. Mezzo scemo, vieni ma che scappa stanno schiattando la colpa! Ma che coro mio, che è successo? Tu stai zitto! Che è successo, coro mio? Ma non credo ma che si cano! Ma stanno facendo a Ehi, non sei io, ehi, ehi! A questo ne fa un po' di mani, ah? Tu fai che le romanci e tu per chi ci trovo? Amma bene, calma, chi? Roppi mamma. Carolina, voglio dire una cosa. Stamattina ci ho buscato la di 4,35 euro. Buona. Senti, buona fatica. Tonino un BMW marata 1,50 euro. Potremmo mangiare una giornata, Carolina. E mo a fatica, stronza! C'era se, gong ti amo.